Saint-Louis, Saint-Louis, sé la komine ousa le maloya lé roi, ousa néna in ta kon bann group la mizik tradisionèl i lèv. Pa rienk la mizik tradisionèl, la mizik éléktrik osi. Mé Saint-Louis, nou va pou koz èk zot su létan Le Gol. Létan Le Gol, atèr la, sé in léspas ousa bann demoun i vien pikniké. Sé in landroi lé gayar mèm. Létan Le Gol, sé in landroi lé protézé, sé in landroi ousa demoun na poin le droi de péshé, de pratiké bann zaktivité. Mé malérezman, kom nou oi, néna, bon, bin, i rèspèk pa tro lanvironnman la, é risk inn sé kat de pénalizé bann demoun pou pli tar.